Noakhali Sungkro East Pakistan tabuk Bangladesh ni Hindu wanjai rokno saksani bagai tongthaino rekha Kaglop Sikrim Rabindranath Tagore Tripura Haptoro Waisni berai phaikha tei Maharaja Bir Bikram bai halok kahamni bisintei Rabindranath Tagore Maharaja Bir Bikram India rokno chuba churuna bagai tai Tripurani Brindia rok a chobao keplai ikha abono kare gobang ma kotor chobao Maharaja Bir Bikram Maniko Deborma keplai ikha phiaba bo kisa jora promise habuba gran phai klaima laksho sa hamya engei sikla jora ono thima bagai omorok engkha Maharaja Bir Bikram Kishore Debormani kuchung kotor laibuma botini sungbai kerikha haifano bini samongni guthai tai hamjakma mariroi kalangkha joto lokuni thani Birendra Kishore Manikko Thimani yagulo Maharaja Bir Bikram Bishisiduk Omorono Bini Bukhani Klaibaya Samondokno Khaira Chengkha Phiaba Bonoichi Omor Engani yagulo Bono Habubagrani Full Power APC Jora MBB Airport bo haino Maharaja Bir Bikram Kishore Manikko Snamlangmani o Birkhung India ni kaisa kesamkok Birkhung tai North East India ni puila Birkhung khola o Birkhung khola no 1942 bisio snamjakha puila khe Singerbell Airport khnai sinijago kesaro Agartala Airport Tripura hafang mongrimani fia teiwaisa ketalkhe o Birkhung ni slaijakha MBB eba Maharaja Bir Bikram Airport Kurjathai klayo Second World War ni jorao o Birkhung khola British rokai samongo hepajakha haktor ni puibang school rogo samlangkha Maharaja Bir Bikram Manikko Deborma Hubagra rokni bisingo bono boila haktor ni phataro berainai habubagra bo 1931 bisini sini 1939 bisi jora Europe tai America haktor rogo beraikha haimni famous Adolf Hitler hai eba singhai hani busharokno hubundo phani borok bai has hekjakmak rokno nugui haktor gnangai berai phaimani yagulo sini Tripura haktorni indigenous eba Tripura sarokbo buini dokhanagra 1941 bisio Dhaka Riot Sungkro thousands refugees rokno tongthai tai samurikha aboni yagulo 1946 bisio bohaino Noakhali Riot Sungkro East Pakistan tabuk Bangladesh ni Hindu wanjai rokno saksani bagai tongthaino rekha Kaglop Sikrim Rabindranath Tagore Tripura Haptoro Waisni berai phaikha tei Maharaja Bir Bikram bai halok kahamni bisintei Rabindranath Tagore Maharaja Bir Bikramni gobang machuba chuna harkha Second World War ni jorao Maharaja Bir Bikram Kishore Manikko ketalkhe Tripura Haptoro Birindia Somsakha Burma tai Arakan Haptoro Japanese Imperial Rok bai British hafang choba nanglaifro Maharaja Bir Bikram bini Birindia eba Tripura Rifles rokno a chobao rohorkha British ni Birindia rokno chuba churuna bagai tai Tripura ni Birindia rok a chobao keplai ikha abono karei gobang ma kotor chobao Maharaja Bir Bikram Manikko Deborma keplai ikha phiaba bo kisa jora promise habuba gran phai klaima laksho sa hamya engei sikla jora ono thima bagai omorok engkha Maharaja Bir Bikram Kishore Debormani kuchung kotor laibuma botini sungbai kerikha ti nukhuni panna hasteni Maharaja Yadvendra Singh ni sajet Kanchan Prabha Devi bai kaijakha sajla Kirit Bikram Kishore Manikko Deborma Hamjak Bibu Kumari Devi Suk Pradut Kishore Manikko Deborma tai Pragya Kumari Deborma bo sikla saslok ni simino chubana chengkha bini khasukni buphani samurogo a jorao bo Shillong tai Agartala o kaini hasteono poribotongo abu sini administration aporok muslamkha Maharaja Bir Bikram Kishore Manikko Debormano teijilik manu eba nirmo hobang slamo teijilik manu teijaro teijilik mano tabuk rudra sagothani 7 bisiwo haktorni lukorokno rungsrung eba education ni bisingtui kusugoti sana bagai bidya poton hanai kaisa model scheme snamani a
rungno kotoro arts science agriculture technology subject rok tongbayo tabuk a Bidyapotono MBB college nei sinjago Dormonogor bo haino Bir Bikram Institute snamlangkha tai abono karei kwbangma school rok bo snamlangkha Maharaja Bir Bikram Manikko Deborma Bubagra rokni bisingo bono koila hatoni phataro berainai habubagra bo 1931 BC sini 1939 BC jora Europe tai America hatoro bo beraikha haini famous Adolf Hitler hai borok rokbai bo malailangkha America hatoni indigenous epitok hasekjaknano wansugei tiprasa rokni bagai alada khe tongthai hano bagai kelangmani tabuk abono TTA ADC hinai sinijago Maharaja Bir Bikram Kishore Manikko Deborma belaino hamjakma khairokmate khakwar bubagra 1941 BC o Dhaka berai phaikha tei Maharaja Bir Bikram bai halok kahamni bisintui Rabindranath Tagore Maharaja Bir Bikramni kwbangma chubachona harkha Second World War ni jorao Maharaja Bir Bikram Kishore Manikko ketalkhe Tripura hatoro Birindia songsakha Burma tai Arakan hatoro Japanese Imperial rokbai British hafang choba nanglaifru Maharaja Bir Bikram bo isa jora promisi habubaga khamya angul sikla jora wono thibakha Maharaja Bir